Mo panse nou an sekirite, parski dapre konsiltan ki akote de mwa, li dir mwa 10 fwa plis delo ki kantite li pe sarye, 10 fwa plis li pou sarye, vedir 1 pou 10, li ase. Nou ena ase pran, me selman enn lot problem ki zot bizin konpran, kot ena build-up area konpletman, li vinn difisil pou nou azir. De la, nou bizin trouv bann lot outlet ki pa posib. Nou ti ena enn moman done kot nou ti pe koze ki Grann Rivier Nordwes, si nou kapav link sa. Me dapre konsiltan, li inposib. Sinon, nou ti kapav fer enn parti delo al dan sa rezion la. Bon, mwa, mo kapav dir, mo pena li antet, me li pou vinn lao, lao 150 milion roupi. Dan sa rezion la, lao 150 milion roupi, pa mwins. E li enn travay bien, bien difisil, zot remarke, bien, bien difisil, e ou pa kapav fors ou sik pou al ek vites. Ou bizin al pas a pas, e pou sa, ou kone kouma ou pe prosede, de la ou pe trouv bann lezot problem, nou pou bizin fer fas a sa. Sematikman, c'est ainsi. Se larivier oparavan ti swiv sa broken line la, se la. Avek enn kantite overgrowth, mem de gran zarb, eboulman bann ros, tou sa bann zafer ki anpes delo flow korekteman. La, avek reprofiling of the river, nou fer li enn minimum, so larzer enn minimum, avan li ti kapav kelke soz kom 1 met, 2 met. Mintnan, so riverbed, se kelke soz de minimum de 10 met. Ena plas, li al 15 met, 15 met, e mem 20 met. E so bor riverbank ki nou apel enn angle of repose, natural angle of repose. Setadir, later la, avek sa, li pa pou scour, li pa pou rerant ladan, avek sirtou kan ou ena bann lerb, sa pase. De ce fait, li ogmant so kapasite, dapre nou kalkil, li ogmant so kapasite 10 fwa. Savedir 10 fwa, e sa netwayaz la, li fer apartir isi, so komansman ziska lamer, kot Kanal Dayot. E la, enn foto montre kouma li ti ete avan. E isi, kouma li ete mintnan, apre netwayaz, kouma zot trouve isi osi devan zot la.